agrawliw. Asmi d-newwi listiqlal, ihi, ɣer ṣṣalat i 62 ɣer da. Nnan-ak, nelha-d wayen nniḍen, tamurt-nneɣ, armi d ass-a i tebda, tura tamaziɣt-agi, mačči d ayen d-iḥerṣen, tura mi ara ɣas. Ɣas akken, ufiɣ kra n ubrid, leqraya n tmaziɣt, tmaziɣt, ur wɛiɣ ara, walakin ufiɣ kra n ubrid akken. Tezga-d cwiya berra n unnar. Tezga-d berra n unnar. Elle ne serait jamais oubliée. Elle ne serait jamais oubliée. Si, je dis bien si, l'amazighité devait devenir une langue nationale. Elle ne serait jamais oubliée. L'amazighité devait devenir une langue nationale. Elle ne serait jamais oubliée. Nɣil tilelli mi ɣ-d-ɣafen, iṭij-is ad ifeǧǧ ɣef tmurt. Tarwa asmi nekker ad tt-id-nebder, surfan zeɛḍen-d fell-aɣ tawwurt. Mi nqelleb a ɣ-d-inin acuɣer, mi nqelleb a ɣ-d-inin acuɣer, zzin-aɣ ṭṭfen-aɣ tazduzt. Niɣ ad iǧǧa Dda Lmulud, neɣ d amɣar, wis ma tḥulfam i tmeɣra, wis ma tḥulfam i tmeɣra, wis ma tḥulfam i tmeɣra. Timeqwa i m-iqeddren ad mtarawent d azayaḍ, ad yeglun s icercuren ara ibibben tursaḍ, ad ikfel wayen yeffren, ad ikfel wayen yeffren d wayen iɣzan deg ublaḍ. Widak sɣur i d-nejbed tudert, imawlan i d aɣ-d-yefkan tudert, i rran seg at ḥebbac ulac. Gar-aɣ ad d-sbeddeɣ tiqenṭert, akken ad aɣ-d-zegren tuɣac. Allen-iw d tayuga n ifeṭṭiwjen ɣer yal tamnaḍt neṭgen, ssaɣayen tadla n yiɣlel i tillas deg waydeg nekbel. Allaɣ-iw d akufi deg iggers wayla-nneɣ, ama d amezruy neɣ d tifinaɣ, ur d at-ikeččem ucengu, rriɣ-as mdah i uɣummu. Ameẓẓuɣ-iw d aɣerbal yettsiffin lehdur ara ɣ-yefrun s tawtin n sbur, dɣa d-iger amgud d amsari ad yimɣur wa d yir tili. Iles-iw d aɣbalu ur nkeffu, n macahu d ṭellem cahu, a s-yili d tala i umeddakel, ma iwem amar d amdun n sbel. Aḍar-iw yettmenṭar am waḍu, iḍ d wass i ileḥḥu, yettebdad s aẓar amerẓu, ddac ddac ad iḥlu. Afus-iw d tasarut ugerruj yeffren, ttawiɣ-d inebgi yelluẓen, teggeɣ-as amur s wugar, di tira ara aɣ-igen leqrar, di tira ara aɣ-igen leqrar. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar tugatem. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar tugatem. Ifassen ur kkaten ara, ala tira umi ilaqen. Iḍarren ur regglen ara, lameɛna ibeddi zemren. Ur tufiḍ d acu ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar tugatem. Ayen akk i tettugadem, ataya deg uqerruy-iw. Sɛiɣ kra igezzem, ad t-id-ggeɣ deg iles-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. Mačči d nekk ara tḥebsem, ruḥet ad teṭṭfem lehdur-iw. 1989, ass n 26 di furar ɣef 11 n yiḍ, Dda Lmulud yekka-d si Lmerruk, ad d-iteddu s tkeṛṛust s axxam-is ar Lezzayer. Akken i d-iffeɣ Ɛin Ddefla, dɣa dinna i yewweḍ bab-is. Qqaren-d belli yerra-s acruf, teɣli-d fell-as tmeɣrust. Win iɣur Masinisa, xurǧu Tlemsan ma xurǧu Tbessa. Win iɣur Masinisa, خرجوا من تلمسان ما خرجوا من تبسة. أسماء هذه كلها أمازيغية. شكون اللي فتح الأندلس؟ شكون اللي فتح الأندلس إذا ما كانوش البربر هم اللي فتحوا الأندلس؟ ماهوش المئات نتاع العرب اللي جاوا من الجزيرة العربية. إذا قلت أمازيغية تجري في عروقنا. نحن عرق أمازيغ. Attan tbaqit! Attan tbaqit-nni n tutlayt! A gma ddem seg-s teččeḍ! Ɣur-k ma tusa-k-id tawat, ad tt-teǧǧeḍ u ad tt-tessegreḍ. A fell-as ikecmen leḥbus, a fell-as ikecmen leḥbus, s yes ara yeqqim ubernus, ɣer tama-s issefk ad tbeddeḍ. Ur tettaǧǧa i yat amurḍus, yal idis aseḍlu n bufsus, wa tɣummen s ubabder n tursaḍ, ama yella yeffeɣ-ak afus. Ama yella yeffeɣ-ak afus, ad d-sserkin fell-as aḍarus, atan ad s-yessenzer acḍaḍ. Uḥeqq s kra yakk yečča ṭṭrad. Uḥeqq s kra yakk yečča ṭṭrad. Ad nessiweḍ-as leslam i warrac akked tmurt-iw, i warrac akked tmurt-iw. Akked urar n Leqbayel dinna yeɣlin watmaten-iw. Deg urar n Leqbayel dinna yeɣlin watmaten-iw.